Khulumkha, khapangni takhuk tai bukhuk song, haino hai Mukumu TV nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuk songno lamsogo. Khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng tini omo hai kaisa belaino chini Tiprasa je society eba chini Tiprasa bosongo lachima singcha kok eba lachima singcha tongmung hinkhe omono Tiprasani bisingo uram uram mwtai malaima bo thakya, chwla bwrwi kharlaima bo thakya, kaijak sikla kharlaima bo thakya. Buini dophani borok bai kaijakmani bo thakya. Phiyaba tini hinkhe aboni slai phano taibo kwbang sanani thangkha hinkhe lachima singcha kok. Chwng omo hairok nukthaya eba chini Tiprasa bwrwi bwsarok buini dopha bai kaijakmarok simi chwng nugwi tongo. Phiyaba tabuk hinkhe belai chwng alka khe chwng nukmani wngkha tini omo hai mampli no nugo. Omo hai mampli ang norokno tini tubui norokni bwskango ang phunuknani bwkhak thangwi tongo. Omo wngkha norok sawi mano omo hai news, omo hai content rokno tamni bagwi phunuk, tai norok alka content nukya da. Phiyaba ang omo kaisa chini Tiprasani bisingo, chini Tiprasa society ni bisingo omo kaisa nukthwng eba swrwngthwng hwnwi rwmani kok wngkha omono. Miya ni salo kaisa Korbuk subdivision ni bisingo Purbo Manikya Dewan kaisa amchaini kaisa Bolunath Chakma para hwnwi tongo. A para o khoroksa Rajasthan ni chwla tei khoroksa Udaipur bwkhakni bwrwi. Borok kwnwi hamjak laimani jora kwdwkmano wngkhana. Kha khlaio, chwla saka 2 year eba bisiknwi romwi borokni relation o tongo. Phiyaba abo borok kaijak bai kaijakno bwrwi bo bwsa gwnang, bwsa khoroksa 6 year umor aswkni chwrai bwrwi bwsa tongo. Hinkhe chwla bo uansukmani bisingo kaijakno wngkhana, phiyaba borok omo hai khlai hamjak laiwi borok phai manjakmani thai eba jaga wngkha Korbukni Purbo Manikya Dewan amchaini Bolonath kamio phai manjak phaimani kok. A chwla wngkha water supply pump operator no hwnani, bo abo kainai wngkha chwla, bisi rwgwino Tripura haste borok khlai tongmani ta. Hwnkhe khlai tongmani, omo hai khlai manjak phaikha Bolonath kamio. Bwrwini mung Kornolota Debbarma, bini umor 27 eba 27 year ni bo khoroksa bwrwi, bwsa khoroksani buma eba bwsai thwi thangkha hwnwi bo sakha. Ang norokno bini bo kok samani ang video bo norokno phunuknai. Chwlani mung wngkha bo chwla Rajasthan ni, chwlani mung wngkha Rajmul Jangir. Bo khoroksa Rajasthan ni chwla o Tripura haste o phaiwi bo samung khainai eba samung khai chanai. A chwla bai chwng bwrwini khuktwi khwnamani borok kaijak lainaini kokno, phiyaba kaijak lainaini kok phano omo hai tongmung hamya, ang norokno kok khulogwi saliya, tongmung hamya tonglaimani bisingo Bolonath kami o water supply khurnani hwnwi phaimani o chwla Rajmul Jangir, bo phaimani jorao bwrwi bo haino bono rwtharwi phaiwi a kamini lukurok bai tongmung hamya wngwi tongmani jorano manjakha. Hwnkhe manjakgwino tini omo hai koktwma social media o kasai thangmani kok, tini omo hai mampli rokbo chwng manmani kok. Abo manwino chwng norokni bwskango phunuknani hwnwi chini Tiprasa rok, chini society rok taisa sirithwng eba taisa sawi manthwng omono twiwi hwnwi ang phunuknani ma phaimani hinkhe omono phainai salo uansukthwng omo hai wngnani swkang, omo hai je tongmung sitra wngnani swkang borok uansugwi borok tongmung omo hai samungno khlainani wngthwng hwnwi ang norokno video phunukmani. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng khwnawi nalainai bwrwini khuktwi, bwrwini khuktwi tamo sa bo tamo kok pepla, bwrwini khuktwi khwnamani yagulo bo chwng haino hai chwlani khuktwi bo khwnalainai, norok abo hai khlaino kwrwngwi tongdi. Ang norokno abo hai phunugwi thangnai eba omo hai video no tini ang norokno puilani simi paithak jora chwlani kok eba bwrwini kok bobo hai mina mili borok bobo hai hamjak lai da tong, nalaini da tong, borok relation no tong eba o bwrwi rang puisani bagwi da omo hai khlai tong ang norokno phunuknai. Abo hai kheno chwng a bwrwi samani kok khnawi nailaino. Tamo? Kornolota Debbarma. Bo jagani? Udaipur Dathalo. Umor bwswk? 27. Nwng je borok bai kharwi phaikha, bo nini tam kwlai? Bono ang hamjago. Buphuru simi hamjaklai tongmani norok? 3 mas tolwi tongo ta. Nwng 3 mas hwnwi sakha hwnkhe o chwla le 2 bosor hwnwi sai tong phiya. 2 bosor ya, 3 mas bo teisa bari di sao ta. Boni mung tamo? Boni mung Rajmol. O chwla le nini bung si manya, abono twi nwng tamo sanai? Bo sajak ya kho, bumung aro. Ani bwsa. Hwnkhe ang bono nanai, bobo ano nanai hinwi no chwng bwkha kwnwi miliwi no nanai hinwi ko chwng tabuk. Ani nok digi bo tong phuru ang chwng hamjak lai no. Ani nogo bo thango, boni jaga bo ang tongo hwnkhe yang hai khe ani ama babu sipaijak, joto sipaijak hinwi. Yang para bo korbugo ko bo phaidi hinkhe ang peren phaikha. Rang natwi. Rang natwi. Hinkhe yang narok khari phaimani le, yang narok khari phaimani le sab tong norokni yango? Ani kebo kwrwi bo simi no. Hinkhe nini bachwi tongo, nini thaisingo samani khe? Abo bachwi bai kok samani khe o korbukni para rok swngjaya, bachwi bai kok sarjak bo. Korbukni bachwi sabo bumung tamo? Ko abo bono ang siniya, siniya phano mo kok sarkha ta bachwi dukan tang sika boi. Khe bachwi no ang swngkha, a korbugo ang pere phaimani khe bere phaidi le hinkha, bere phaidi hinphano ko phaimani dino khe bono phone khlaijakliya, bo kok sajakliya. Nwng le bahai khe siniya nukya Rajasthani chwla bai kharwi phaima kha je bo nini bumung sasi maya, bo jodi nono twlangwi Ang kharwi phaiya. Jodi phatar haste rogo nono phalwi rwkha khe nwng tamo wngno? Ano Notun Bazar phaisingno bo thangwi naikha ang phaikha. Bo bo jaga samung khlai ba? O korbugo Doina para o. Hwnkhe thaising kok samani hwnkhe norokni nok gana o no borok samung khlai hwnwi ta khe bai khe oro wngkha kok. Oro samung khlai hwnwi bai khe sai mankha thaising to norokni nok gana se samung khlai tongo hwnwi sao. Ehe, oro khlai phaikha ta, sina yang phaio. Hwnkhe korbugo ko ang koino le siniya no khe ang khe o borok no nugwi ang bo bai kok sa khe o borok bai kok sao hwnwi ang ano no sao. Ta para ni bumung sao ang korbuk Doina para. Nini nogo bwsai da tong? Ani bwsai thwi thangjak. Chwrai khe? Ani chwrai nogo tongo. Chwla da bwrwi, bwswk boyos? Bwrwi 6 bosor. Hwnkhe nwng chwrai tongtho tei hai khe kubunni borok bai hai wngwi tongmani nwng kisa phano. Ani chwraino charwna hwnwi ang bo bai na, bo bai ang nanai, bo kaijaknai khe tabuk kaijaknai. Kaijaknai hwnkhe nogo kaijak man bwlasa tei tamo yang yung thang. Au khapani takhuk tei bukhuk song norok bwrwi samani kokno norok clear kheno buji mankha eba srai srai no wngkha bwrwi tamni bagwi o kok sawi tong. Bwrwi paithago norok kisasa short khe khwnai naidi paithago bwrwi bini khoroksa bwrwi bwsa tongo, 6 year ni bwrwi bwsano bo charinani bagwino bini omo hai je tongmung ma khlaimani, omo hai o chwlarok nanani hinwi bo abo sakno gosika, chwng hamjak laio, chwng relation o tongo, chwng kaijaknai. Bwrwini khoktwi norok srai srai no khwnai mankha na, bwrwi tamo hwnwi kok sa, bwrwi o chwlano twiwi bo tamo hwnwi kok saka. Bwrwi saka, nokha taltham eba 3 month romwi borok kha omo hai khlai hamjak laimani. Borokni kami o swkang chwla water supply khurnani thangkha, khurnani thangwi borok omo hai khe nuklai hamjakha. Hamjakmani yagulo tabuk paithago Korbuk subdivision ni kaisa Bulonath kami o phaiwi omo hai samung khlainani hinwi chwla phaimani no twiwi bwrwi bahaino rwtharwi phaikha, bwrwi rwtharwi phaino omo hai khe phaiwi o kamini lukurok bai manjak phaimani kok. Chwng tabuk haino hai khlai nailai phirinai, nailai phirunai, chwla tamo hwnwi kok sa, chwla kok sabaimani khwnamani yagulo chwng haino hai nailai phirunai bobo hai wngkha tamo patimung wngwi omo hai tini aswk kaisa lachima singcha Tiprasani bisingo nukjagwi thang. मेरा नाम है राजमल। राजमल क्या? राजमल जीवा। कहाँ के रहने वाला है? राजस्थान। यहाँ क्या करने आया? इधर वो वाटर सप्लाई का। थोड़ा ऊंची आवाज से बोलो। वाटर सप्लाई का। कहाँ पर? ये रही गाड़ी। गाड़ी तो हमको पता है, कहाँ पर? हाँ? कहाँ पर water supply boring करने आए आप? अभी ये गाँव का नाम? हाँ, वहाँ पे। जिस लड़की के साथ आपको पकड़ा गया, वो आपका क्या लगता है? रिलेशन क्या है आप दोनों का? हाँ, तो शादी करेंगे। कब से रिलेशनशिप में हैं आप? हो गया 2-3 महीने। लड़की का नाम क्या है? का नाम क्या है? लड़की का नाम क्या है? ना, बिना नाम जाने भी नहीं शादी करेगा? लड़की का नाम है पता नहीं अभी, बोलो 2 साल हो गया है। क्या इरादा है आपका? शादी करने का इरादा है या फिर लेके जाके बाहर में बेचने वाला का इरादा है? नहीं, नहीं, नहीं। तो उसका नाम ही पता नहीं तो कैसी शादी करेगा उसके साथ? इधर ही शादी करेगा हम दोनों। कहाँ से भगा के लेके आए उससे? तो घर के नहीं लाया था। तो? हम फोन किया था मैंने। किसको फोन किया था? उनको। क्यों? तो किस लिए कॉल किया था? Kaijakjak si solo mo sini di. आपके घर में बीवी है, बच्चे हैं? नहीं है। Khapangni takhuk tai bukhuk song, norok khoroknwini kokno khwnai mankhana, khoroknwini kokno tamo hwnwi sa khwnai mankhana, chwla o jagao sanani thangkhe bwrwini mung tak, bwrwini mung porjonto manyakhu. Phiyaba chwla sawi tongo, 2 years eba bisik nwi romwi borok relation eba hamjak laima bo tongo. Phiyaba chwlani bwkhaktwi chwng nanani hwnwi kunu kok khwnayakho, chwla nanai hwnwi sayakho. Phiyaba bwrwini bukhuktwi norok puila ono khwnai paikhana bwrwi bo nanaijak, bini bwsa khoroksa tongo, 6 year ni chwla bwrwi bwsa bono pusina bagwi bwrwi nanaijak hwnwi gosimani kok. Phiyaba chwla omono twi bo nanai hwnwi sayakho, chwla bwrwini mung phano se manya. Hingke omono uansugwi naidi khapangni takhuk tei bukhuk song norok omo hai jorao phaiwi, omo hai je situation o tongwi Tiprasa rok bo jaga kwlwgwi tong. Haino se mwtai manlaimani viral, haino se bui bai nasigwi mwnwijakgwi tongo. Hingke omo hai rok to salsa salnwiya, omo hai wngmani, omo hai choliwi tongmani to Tiprasani bisingo to nukjagwino tongo sal brum brum no. Phiyaba tini khe aboni sai tei kaisa teibo alka khe nukjakmani wngkha, buini bosong sanani thangkhe, chwng to tokma kosomni bwsarokno se omo hai khe nawi agi wnglaimani, omo hai rok kwbangma news rok kasalaimani. Tabuk khe tokma kosomni bwsaya phatar hasteni borok se, Rajasthanni chwlano se omo hai khe wnglai tongmani kok. Hingkhe omo hai rokno twiwi norok bo uansuk di, norokni family, norokni nukhungo bwrwi bwsa tongnai, kwbangma kwkwi bai kwbangma no tongnai, abo hai rokno teibo omo hai siyan khlainani bagwi o message ang norokno kaisa no koboknai chini Mukumu TV team ni wngwi ang norokno koboknai, omo hai wngya twi, omo hai phainai salo chwng nukya twi. Phiyaba ang belai no uansukha omo miyani news, miyani news phano ang khaiya hinwi tongmani, uansugwi bwkha logwi naimani yagulo ang tini omono publish ma khaikha, tamni hinkhe norokni bwskango ma tukha, omono nugwi teibo swrwngnani wngthung, omono nugwi teibo sai mannani wngthung, norok bo haino omo hai kok rokno je nugwi tongnai, je siwi tongnai, je omo hai wngwi tongnai rokno kok pinani wngthung hinwi ang kok kwcharo. Khapangni takhuk tei bukhuk song, abo hai khlaino ang tini haino hai norokni logi tongo, omo norok salbrumno kwrwngwi nai tongdi Mukumu TV. এখানে বিয়ে শাদী করাইলে করাই দেন। হ্যাঁ, করাই দেন। আপনি গার্ডিয়ান, বুঝলেন নি? কিন্তু এইভাবে একলা ছাড়েন না আরেকটা গ্রামে। ঠিক আছে? এখানে এখন গ্রামের সবাই বয়স্ক লোক তো সবাই বিচার করে দিছে। এখন মাইয়া বুঝ পাইছেন, যান লইয়া যান। চলো, ড্রাইভার কো? Are, mona hala hobli bo. U phone khainai halai. Omo hai khe manjai tongkhe ba sibano call khaiya tong.